Nyob zoo na, hnub no kuv yuav mus thaij wb lub tsev yom, thaij lub tsev rau peb saib na, hais tias wb lub tsev wb ua tau npaum li no, lub hli wb tau li cas lawm na. Kuv yuav mus thaij me ntsis tso rau peb sawv daws tau saib hais tias wb lub tsev wb ua tau li cas lawm. Ntawm no yog nyob rau sab nraud na, kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab hauv hais tias wb lub tsev wb ua dav li cas, ua tsawg hoob, thiab qhov nyob ne nws ho dav li cas na. Kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab hauv. Wb lub tsev wb twb pib los tau ob peb lub hlis no lawm thiab na, tab sis ua tsis txawj tiav li, vim yog hais tias tsis muaj leej twg ua li ces wb ua wb xwb. Kuv tus thaub ib leeg ua xwb ces ua tsis txawj tiav li na, wb tsis ntiav neeg ua li na, rau qhov tias wb tsis muaj nyiaj ntiav ces wb ua wb xwb ces wb yeej maj mam ua wb xwb. Ces kuv yuav coj peb mus saib nyob rau sab hauv na, mus saib nyob rau sab hauv seb nws ho dav li cas, zoo li cas na. Qhov no yog qhov nkag mus rau hauv wb lub tsev na, lub qhov rooj txuas tawm nyob rau sab tom no na. Ces kuv yuav coj peb mus saib saib seb wb lub tsev nws zoo li cas rau li cas, thaij rau peb sawv daws tau saib na, txawm zoo li cas los nej siab ntev nrog kuv saib na. Sab hauv no yog hauv tsev na. Kuv coj nej mus saib tias wb lub tsev wb ua tau li cas lawm. Nkag mus saib sab hauv no. Nyuam qhuav pib khi cov qha no tsis tau nchuav li na, tseem khi hlau xwb. Qhov no yog ntawm qhov chaw nyob sab nraum no na. Qhov chaw nyob yog qhov no. Qhov no mus rau ib ce kaum sab pem no na. Mus rau ib ce sab pem no thiab. Nyob rau no yog cov hoob txaj, ua peb hoob txaj na. Ua peb hoob txaj tab sis cov hoob txaj loj dav dav xwb na. Loj thiab dav no. Ib hoob no nws ntev yog 3 mev 5 na. Ib hoob no nws yog ntev 3 mev 5. Dav ib yam nkaus thiab, dav thiab ntev sib luag zos. Mus saib chav sab tom no thiab dav ib yam nkaus, wb ua tib co hoob txaj loj loj xwb na. Hoob no, hoob no los yeej dav thiab. Ua lub qhov rais tig rau sab tom no. Lub qhov rais no tig no ntsia rau sab tom no na. Wb tsis ua tig rau sab pem lawm. Ib hoob nyob rau tom no thiab, ob hoob nyob sib ze no, ho ib hoob nyob rau puag tod na. Hoob no ib nyuag me zog. Hoob no nyuag me zog, lub qhov rais tig rau sab nrad na. Chav sab tom no yog hoob nab na. Ua lub hoob nab, ua lub hoob nab ntev tas zog. Ua chaw da dej thiab yuav ua hoob nab rau no ces ua lub ntev thiab. Ua lub kom ntev ntev thiaj zoo tso cav ntxhua khaub ncaws los yog ua hoob nab tej ntawd rau no thiaj li tsis ti. Ces yeej ua lub ntev thiab dav kawg thiab. Wb lub tsev tsis tau tiav kiag, xyov thaum twg thiaj tau tsev nyob na, tsev tab tom ua, tab tom khi hlau xwb na. Nyuam qhuav khi tag tus qhab xaj sab nraud ces rov los khi cov hauv no, khi cov qhab hauv no xwb na. Nyuam qhuav khi tag cov nraud ces tshuav cov qhab hauv no. Cov no ces tseem khi, nyuam qhuav khi tag. Khi tag ib nrab xwb, tshuav ib nrab. Tag nrho qhov cov kob rees cij no tag nrho los ces yog wb li nyiaj wb ua wb na ho. Rau cov saum no ces cov qha saum no na, cov qha saum no, cov hlau khi saum no thiab. Rau yav saum no ces yog kuv tus muam thiab tus yawg laus nkawd na, nkawd pab wb na. Nkawd pab wb ua cov saum no na ces wb tseem pib cov saum no. Nkawd kuj pab tau ib qho nyiaj rau wb thiab ces wb tseem yuav hlau tseem coj los khi saum no tag ces mam li nchuav xi mas rau tag ces mam li yuav ntoo los ua lub ruv na. Ob leeg ces kuv tus thauj ib leeg ua ces nws maj mam ua ib hnub ua ib qho me me xwb na. Poj niam ces nce tsis tau saum tej no ces pab tsis tau nws ua ces kuv yeej sim tuaj nrog nws ua li, ib leeg ua xwb. Tej hnub yog tias cov kwv cov tij laug lawv khoom no ces lawv kuj pab nws ua ib nyuag chim thiab, ho yog tej hnub tsis khoom ces nws ib leeg ua xwb na. Lub tsev yeej ua loj tsawv thiab na. Lub nram no yog qhov rooj tag na, qhov rooj tag tig mus rau sab tid na. Wb ua ntev yog 13 na, ntev yog 12 thiab 13 ntawd na. Qhov dav yog 9. Yog muaj nyiaj mas yeej xav ua kom loj tshaj no tab sis tsis muaj nyiaj lawm ces ua lub luaj no nyob xwb. Yus neeg tsawg tsawg xwb ces nyob lub luaj no xwb ces yeej nyob tsis tag lawm na. Kuv yuav mus thaij ncig lub tsev no rau peb saib na yom, tias lub tsev no nws zoo li cas, nws ntev li cas, dav li cas na. Thaij rau peb sawv daws saib. Ntawm no yog mus rau sab tod na, mus rau sab tod. No nrad yog wb lub hoob nab wb xev tawm na yom, xev lub hoob nab tawm sab nraud. Lub tsev hauv no ces wb tsis xev li, wb ua cais hoob rau sab hauv xwb. Cais hoob rau sab hauv xwb ces tsis xev, xev lub hoob nab xwb na. Lub hoob nab no wb yeej xev tawm yeej loj thiab ntev kawg li. No rau puag tod na, sab nram no yog sab qab sib taug na. Sab no yog sab qab sib taug. Tseem tab tom ua li no xwb na, tsis tau tiav kiag li na. Qhov ua tau li no xwb. Ua tsaug tus muam thiab tus yawg laus nkawd tseem pab pab wb thiab nawb. Nws tseem siab zoo muab dej siab pab wb thiab. Yog tias tsis muab nws pab wb ces wb xyov wb tseem yuav ua li cas li nawb. Ua tsaug ntau uas nws tseem pab wb thiab na. Ntawm no yog nyob rau nram wb qab tsev na. No yog nyob rau nram qab tsev. Rau puag nram cov nram no yog Hmoob cov nras liaj na. Hmoob ua liaj rau nram no na. Ces peb yeej nyob ze ntawm hav dej xwb thiab. Qhov qhov av, niam lawv qhov av ces txij nkaus cov xyoob no los xwb na, txij cov xyoob uas cog raws qab vaj no los xwb. Ces wb ua tsev nyob rau ntawm no lawm na. Ua tsev nyob rau ntawm no lawm ces tshuav ib qho nram no yeej tseem dav thiab os. Tshuav ib qho av dav tsawv thiab na, yog nyob ces yeej tseem txaus ua ib lub tsev loj tsawv thiab na. Qhov no puag tod yog tias ua tsev ces tseem txaus ob lub tsev loj ib yam wb lub no na. No kawg li na, co nplawm ntws xwb na, txias zias xwb. Tau peb hnub no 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 ces kuv tus thaub ua tsis tau tsev li na. Nyob rau pem saud ces cua tuaj loj loj ces no kawg li. Nyob rau pem no yog sab qaum tsev na yom, qaum tsev yog sab pem no ces peb kuj ua zaub noj nyob rau ntawm no thiab. Qhov no los nws kuj yog qhov dav tsawv thiab na, ua zaub noj nyob rau ntawm no thiab. Sab pem no yog qaum tsev lawm. Ces lawv yeej nyob rau puag pem no tag li na, lawv nyob pem no tag, wb tuaj nyob rau puag nram qab no xwb na. Noob, koj ua tsi na Noob? Txhob khib khib dwb no no. Pem no na, lawv nyob rau pem no tag lawm ces wb tuaj nyob rau puag nram qab no xwb na. Niam nkawd lub tsev yog lub tsev koj puag pem no. Tom no yog niam ntxawm nkawd lub, niam hlob lawv lub nyob rau tom no na. Ces yeej tuaj nyob qhov deb tsawv thiab. Thaum ntawd muaj ib tug txiv ntxawm lawv nyob rau ntawm lub qhov tsev no na ces lawv khiav na, lawv khiav lawm ces tshuav, wb xav tias los nyob no ces ze lawv lawm thiab tab sis lawv khiav lawm ces ho ua tau tsev deb zog lawm na. Kuv yuav los thaij li no rau peb saib lawm xwb, yog tias lwm hnub rov qab ua tau li cas ces mam rov qab thaij rau peb saib dua nawb. Wb lub tsev ntshe yuav ntev heev thiab lauj na, rau qhov tias tsis muaj nyiaj ua ces ua ib qho tseg, lwm hnub muaj nyiaj mam rov qab ua xwb ces yeej ntev tsawv thiab na. Los ntsib nej li no lawm xwb, lwm zaus peb mam rov qab sib ntsib dua nawb. Thov kom nej nyob zoo txhua leej txhua tus.